Si tu as ouvert cette prière ce soir, ce n'est pas un hasard. Dieu t'a vu. Il t'a vu porter ce poids que tu n'as montré à personne. Il t'a vu sourire pendant la journée alors que ton cœur saignait en silence. Il t'a vu t'allonger le soir, les yeux ouverts dans le noir, avec des visages, des mots, des scènes qui repassent encore et encore dans ton esprit. Des blessures que tu pensais avoir oubliées, des trahisons que tu croyais avoir surmontées, des douleurs que tu as enfouies si profondément que tu as fini par croire qu'elles faisaient partie de toi. Mais ce soir, Dieu dit « Assez, il est temps de poser ce fardeau ». Sa parole dit dans Matthieu 11, 28 « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos ». Ce verset n'est pas une promesse lointaine. C'est une invitation pour toi, maintenant, dans ce moment précis. Dieu ne te demande pas d'être fort. Il ne te demande pas d'avoir tout résolu. Il te demande juste de venir, tel que tu es, avec tes larmes, avec ta colère, avec ta confusion, avec tout ce que tu portes depuis trop longtemps. Ce soir, tu n'es pas seul. L'Esprit de Dieu remplit cet endroit où tu te trouves. Il est plus proche de toi que ta propre respiration. Et il est venu pour faire quelque chose de puissant en toi cette nuit, te libérer. Ferme les yeux, respire profondément, et laisse ces mots toucher les endroits de ton âme que personne d'autre ne peut atteindre. Seigneur, je suis ici, je viens à toi. Écris Amen si tu sens que Dieu t'a conduit jusqu'à cette prière ce soir. Seigneur, ce soir, je veux être honnête avec toi. Il y a des blessures en moi que je n'ai jamais vraiment nommées, des douleurs que j'ai habillées en silence, que j'ai couvertes d'un sourire, que j'ai enterrées sous l'occupation et la distraction. Mais cette nuit, dans ce calme, elles remontent, et je réalise combien elles sont lourdes. Il y a cette personne qui m'a trahi, qui a utilisé ma confiance comme une arme, qui a dit des choses qui ont laissé des marques que le temps seul n'a pas effacées. Il y a peut-être un parent qui n'a pas su m'aimer comme j'en avais besoin, un ami qui m'a abandonné quand j'avais le plus besoin de lui, un partenaire qui a brisé quelque chose de précieux en moi. Ou peut-être que la blessure la plus profonde vient de moi-même, de mes propres erreurs, de mes propres choix, de tout ce que je n'arrive pas à me pardonner. Le psaume 34, 19 dit « L'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. » Dieu ne détourne pas son regard de ta douleur. Il ne te dit pas de faire semblant que ça va. Il se rapproche précisément là où tu es blessé, là où tu te sens le plus fragile, là où tu pensais que personne ne pourrait jamais entrer. Ce soir, laisse-le entrer dans ces endroits-là. Parce que tant que ces blessures restent fermées, elles continuent de gouverner ta vie. Elles dictent comment tu aimes, comment tu fais confiance, comment tu dors, comment tu te réveilles. Elles parlent plus fort que la paix. Elles volent ton repos, avant même que tu fermes les yeux. Mais Dieu dit ce soir, « Je suis plus grand que tout ce qui t'a été fait. » Seigneur, touche chaque endroit brisé en moi. Je te les offre tous. Si tu portes une blessure ce soir, écris Gloria a Deus, parce que la guérison commence maintenant. Seigneur, ce que tu me demandes ce soir est difficile. Pardonner. Ce mot si simple en apparence, si lourd en réalité, parce que pardonner ne veut pas dire que ce qu'on m'a fait était acceptable. Cela ne veut pas dire effacer la mémoire, minimiser la douleur, ou faire comme si rien ne s'était passé. Non. Pardonner, c'est quelque chose de bien plus courageux que cela. Pardonner, c'est choisir de ne plus laisser cette personne, cette situation, cette blessure, avoir du pouvoir sur ma paix. C'est décider que mon avenir sera plus grand que mon passé. C'est refuser que la douleur d'hier vole la sérénité d'aujourd'hui. Éphésiens 4, 31, 32 dit « Que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur, toute calomnie et toute espèce de méchanceté disparaissent du milieu de vous. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. » Dieu ne nous demande pas de pardonner par notre propre force. Il nous demande de pardonner de la même façon qu'il nous a pardonné. Et sa grâce est infinie. Pense à cette personne maintenant. Peut-être que son visage te vient à l'esprit. Peut-être que ton cœur se serre. Peut-être qu'une partie de toi résiste encore. C'est normal. Le pardon n'est pas un sentiment qui arrive naturellement. C'est une décision que tu prends et que Dieu honore. Ce soir, fais cette décision. Non pas parce que cette personne le mérite, non pas parce que la douleur a disparu, mais parce que toi, tu mérites d'être libre,
parce que Dieu mérite d'habiter un cœur sans chaîne, parce que le repos que tu cherches cette nuit se trouve de l'autre côté de cette décision courageuse. Seigneur, je choisis de pardonner, aide-moi à le faire avec tout mon cœur. Si tu es prêt à faire cette décision ce soir, écris « Je choisis de pardonner » et que le ciel entende ta déclaration. Seigneur, je viens devant toi ce soir avec un cœur qui veut être libre. Père céleste, en ce moment je lève les mains de mon âme vers toi. Je ne viens pas avec des mots parfaits, je ne viens pas avec une foi sans tremblement. Je viens simplement, humblement, avec tout ce que je suis, mes forces et mes faiblesses, mes certitudes et mes doutes, mes joies et mes douleurs profondes. Ce soir, Seigneur, je nomme devant toi chaque personne qui m'a blessé. Je les place entre tes mains, une par une. Celui qui m'a trahi, je le remets à toi. Celle qui m'a blessé avec ses mots, je la remets à toi. Ceux qui ont profité de ma vulnérabilité, je les remets à toi. Et moi-même, avec toutes mes erreurs, mes regrets, mes échecs, je me remets aussi à toi. Car Romains 12:19 dit « Ne vous vengez pas vous-même, bien-aimés, mais laissez agir la colère de Dieu. Ce soir, je dépose ma colère, je dépose mon désir de justice humaine, je dépose le besoin de voir l'autre souffrir pour que je me sente mieux. Je choisis de faire confiance à ta justice, qui est parfaite là où la mienne est aveugle. Seigneur, brise maintenant chaque chaîne qui me retient prisonnier de mon passé. Chaque lien d'amertume, brise-le. Chaque racine de rancœur, arrache-la. Chaque mur que j'ai construit autour de mon cœur par peur d'être blessé à nouveau, adoucis-le par ta grâce infinie. Car tu es le Dieu qui libère, tu es le Dieu qui guérit, tu es le Dieu qui transforme les cendres en beauté et la douleur en témoignage puissant. Jean 8:36 proclame « Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. » Ce soir, je reçois cette liberté, non pas comme une émotion passagère, mais comme une vérité ancrée dans mon esprit, dans mon âme, dans chaque cellule de mon être. Je suis libéré, je suis libre. Le sang de Jésus-Christ a brisé tout ce qui me retenait captif. Seigneur, que ta paix qui surpasse toute intelligence garde mon cœur cette nuit. Si tu reçois cette libération ce soir, écris « Je reçois cette prière » et sache que le ciel célèbre avec toi en ce moment. Seigneur, il y a quelqu'un que j'ai oublié de pardonner, et c'est moi. De toutes les blessures que je porte, celle-ci est peut-être la plus silencieuse et la plus cruelle, parce que les autres ne la voient pas. Elle ne se montre pas dans les conversations. Elle se cache derrière mes sourires, derrière mes accomplissements, derrière l'image que je projette au monde. Mais la nuit, quand tout s'arrête, elle parle. Elle murmure des mots que je n'oserais jamais dire à voix haute. Tu aurais dû faire mieux. Tu aurais dû être plus fort. Comment as-tu pu laisser ça arriver? Tu ne mérites pas d'être heureux après tout ce que tu as fait. Ces voix, Seigneur, elles ne viennent pas de toi. Car ta parole dit dans 1 Jean 1:9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. » Toute iniquité, Seigneur. Pas seulement les petites erreurs faciles à oublier, pas seulement les fautes que les autres trouvent acceptables. Toute iniquité. Ce que je regrette le plus profondément, ce que je croyais impardonnable, ce que j'ai porté comme une condamnation permanente sur mes épaules. Tu l'as déjà pardonné. Le prix a déjà été payé sur la croix. Et ce soir, tu me demandes de recevoir ce pardon non seulement dans ma tête, mais dans les profondeurs de mon cœur. Seigneur, je me pardonne ce soir pour les décisions que j'aurais dû prendre différemment. Je me pardonne pour les personnes que j'ai blessées sans le vouloir. Je me pardonne pour les moments où j'ai abandonné mes propres valeurs. Je me pardonne pour les années que je pense avoir perdues. Je me pardonne pour ne pas avoir été parfait, parce que tu ne m'as jamais demandé d'être parfait. Tu m'as demandé d'être à toi. Le psaume 103:12 dit « Aussi loin que l'Orient est éloigné de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. » Ce soir, je crois cette vérité plus que je ne crois mes émotions, plus que je ne crois la voix de la culpabilité, plus que je ne crois les mensonges que j'ai répétés sur moi-même pendant trop longtemps. Je suis pardonné, je suis aimé, je suis précieux aux yeux de Dieu. Et ce soir, pour la première fois peut-être depuis longtemps, je me regarde avec les yeux de la grâce et non avec les yeux du jugement. Je me relève, je me reçois, je m'accueille tel que je suis, imparfait, en chemin, mais profondément aimé par le Créateur de l'univers. Seigneur, merci de m'aimer non pas pour ce que je fais,
mais pour ce que je suis. Si tu te pardonnes ce soir, écris « Je crois ». Parce que se pardonner soi-même est l'un des actes de foi les plus courageux qui soient. Seigneur, ce soir, quelque chose a changé en moi. Je ne suis pas le même qu'au début de cette prière. Quelque chose s'est déposé, quelque chose s'est desserré, comme si des mains invisibles avaient retiré un à un les poids que je portais sur mes épaules depuis si longtemps que j'avais oublié ce que c'était de marcher léger. Ce soir, je sens cette légèreté revenir, timidement, doucement, mais réellement. Et je comprends maintenant que le pardon n'était pas pour les autres. Il était pour moi. Il était pour que je puisse enfin dormir sans que les visages du passé hantent mes nuits. Il était pour que je puisse me réveiller demain matin avec un cœur ouvert plutôt qu'un cœur fermé. Il était pour que l'amertume ne continue pas de consumer silencieusement ce que Dieu a de plus beau à construire dans ma vie. Car Proverbe 4:23 dit « Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. » Ce soir, j'ai gardé mon cœur. J'ai choisi la vie. Seigneur, je fais maintenant une déclaration devant toi, devant les anges et devant tout ce qui est invisible mais réel. Je pardonne et je suis libre. Je pardonne ceux qui m'ont blessé et je suis libre de leur emprise. Je pardonne ceux qui m'ont trahi et je suis libre de l'amertume. Je pardonne ceux qui n'ont pas su m'aimer correctement et je suis libre de l'attente qu'ils changent. Je me pardonne moi-même et je suis libre de la condamnation. Ésaïe 43, 18-19 proclame « Ne te souviens plus des choses passées et ne considère plus les choses anciennes. Voici, je vais faire une chose nouvelle. » Ce soir, je reçois cette chose nouvelle. Je ne sais pas encore quelle forme elle prendra. Je ne connais pas encore tous les détails de ce que Dieu prépare. Mais je fais confiance. Je fais confiance à celui qui a compté chacun de mes cheveux, qui a vu chacune de mes larmes, qui n'a pas détourné son regard même dans mes moments les plus sombres. Père, en fermant les yeux ce soir, je dépose tout. Les inquiétudes de demain, je les dépose. Les questions sans réponse, je les dépose. Les peurs qui ont grandi dans l'obscurité, je les dépose. Et je reçois ce que tu as toujours voulu me donner. Une paix profonde, réelle, impossible à expliquer mais impossible à nier. Philippiens 4:7 dit « La paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. » Cette paix est mienne ce soir. Elle garde mon cœur. Elle garde mon esprit. Elle veille sur mon sommeil comme un berger veille sur son troupeau, sans jamais se fatiguer, sans jamais s'absenter, sans jamais laisser entrer ce qui ne devrait pas entrer. Je ferme les yeux ce soir non pas dans l'angoisse mais dans la confiance, non pas dans la peur mais dans la foi, non pas dans les chaînes, mais dans la liberté. Je pardonne et je suis libre. Amen. Si cette prière a touché ton cœur ce soir, écris « Gloire à Dieu » et sache que tu ne t'es pas endormi seul cette nuit. Dieu veille sur toi